full time pastoral ministry o tini ni simi yachago. Borokno nwng hamari rwdi Apha Kaitor, borokno nwng twi duldi. Jebabe borokni lai thanai samungrogo nwng borokno chubakha, tabuk bwskango bo taibo chubawi nini samungno taibo kuplung khe tangmanani nini Phola Kwthar bai borokno phan rwdi. Tai surio Apha, o 11 jona evangelist no chwng pro pastor rupe yachago, pro pastor rupe borokni je kotokgula samung tongmani, aborok borok tangmanani bo chwng borokno Pha, Sajla, Phola Kwtharni mung bai yapharo. Borokno nwng chubadi, jate o samung kwtalo bo borok taibo nwngno oi oi khe mwnwi mana twi, nwngno lobwi mana twi, nini samungno tangwi motha mondolio taibo nini chwngsacha khlai mana twi khe borokno yachak di twi mwthangnaisa Subrai Jisuni mung bai nini thani chwng sano. Amen. Tabuk TBCU ni wngwi ang borokno ani yagra yak bai romwi samungno yachakmani chino yagra yak bai. Hambai chini Reverend Roksina Ranjan Reangno, bo khub tired wngkha. Mokol bo hamya hai phano Kaitor bono tabuk jora tei use ma khlaijak. Make mistake ourselves now that all the friends, those who stand here, some of them are probationary pastor, some of them from ordained evangelist to full-time pastor. It has been done together. So I have just clarified. As we continue to worship,